Kina siulliinaat utepaqqikkusum. Suu. Nuannikkila uummallulu. Hey, what the fuck? Taqqamani. Narsaq. Tamaattuun. Aaqqinna. Takeqaaq uteqis. Uallamukappoq. Bye. Bye. Sini hari marhira, satsigar, hari hipi. Namik, qanihan, sulu. Tassa matunarparik. Yaas, nuloqqaq. Aajuna arnap tassa matua. Taqqamaniippoq. Suna. Naa, mikrofoni ikumassavat. Qimannasinga, qimannasinga, siaangul qummukaro. Men soqinngilaq uteqis. Oo, nikissanan imatut oqqissiulluni qaamaartoqarnani ingerlaruiga. Ladies first. Ilami arnaavut. Ai, ajortilerpunga qitissinnaananga. Jep, ingerlavugut. Qimaam. Oh, fuck! Fuck, fuck. Articuno EX. Qaangiilanik. Piaartartuanerta. Naa, qangam. Ittoqissuarlunga live. Isuk annusersinnaarlunga anillarlunga. Annuserami live-mi isumami qapukkami nalinginnaasumik ajoquteqanngilarluni. Nipangassimalaarsinnarluni. Martippikkami. Annuleriata. Juuskun annuleriarluni anillalluni. Qujanartuppitsi klippattarsimagaluarutsigit ila Mart. Ila, annutoq. Aana Martipoq. Tui, tui, tui. What the fuck is that? Yo. Suna. Yo. Yo. Illinni. Naamik. Amiila. Katupatsraa. Suu, Martimortuusimavut taanna. Sunga. Fuck that song, man. Anas Tinnemo. Tamikkappoq. Tamikkappoq. Nice. Sumitumma. Takuuna. No, secret. Kuussam. Kuussam. Yo! Yo! Tu, tu. Taqqamani. Narsaq! Angarit. Saneqquppoq. Suu. Qamani. Alakkarterani. Suu. Ja. Suu, suu. Ajunga. Qanoq anillakassi? Qanoq. Tammaqattaartoq. Imataassuutinaasiit. Qanoq. Qanoq anillakassi, sumikassi? Peqillutik. Naa, sussa. Qams. Kikkagassaa. Matukuju. Nice. Uu. Nice. Martin. Read. Patient. Ui. 1545. 1545, 2241. Tummeqqikkuit. Arlaat allalaarliuk. Assi. Tummeqqikkuit, 2241. Nå, KH-llaloqtu. 2241. Eqqaamanartorujuk, 2241. Taava security code 1545. Security code 1545. Uteqanin kisimiipputit. Shit. 45, taanna eqqaamajuminaara. Suu. Uffa oqaaseq pulareertoq. 1545. Suu. Utilangit apuukkut. Pingasunut tanneq. Eqqaamasinna. Pingasunut tanneq qulaalu. Aap, KH allappit? Suu. Scope. Aap, tamakkununnga. Uku. Arti. Aha. Ha? Ilagut sumukarput? Isumaqarpunga malikkit. Aa, malikkaluarpakka, qanoq? Suu, ai, 22 45. Siammarput. Ajuk nassaarakku, suu. Suu. Aa. Aappi, qanoq? Hey, what the fuck? Araannartungaan. Aha. Suna tiguuvoq? Ai. Unittoqarpoq, unittoqarpoq. Suna? Unit aatsaannguaq takuuk. Arnaq. Oh my fucking God. Jesus fucking. Oqarpunga. Uanga panikkertarama. Aa, suu, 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 ajunngilluinnarpoq. Ila. Suu, tamatta. Joon isimassuasi. Naqqana. F. Kuueqan. Suu. Kina siulliina tuutuparpikkusum. Suu. Nuannikkila uummallulu. Uanga panikkertarama. Oh my fucking God. Tamatta. Uatsigu. Siulliina. Siulliina. Sassaqan. Ikkuna. Taava. Aana. Qanoq? No. Come on. We're coming. Qanoq. Aa, sini harimar hira, satsigar, hari hipi. What the fuck, habibi? Nuikkujulluni paannguusattorluulluni amiilaarnaq. Uti. Qanma? Qanma. Kinaara. Qanma. Kinaa. Oo, uti. Suu, tingaqa. Aningi. Tapping sullikkallartik. Qanma. Kinaa ting. Taanna pikkunartornalaarami amukarluarneq. Suu. Qanma. Naamik, qanma. Suuluk. Assa, matunammarik. Ai, siguappa. Mike. Mike. Qaniatsi. Qaniat qummut. Joo. Aa, no. Ammut. Qaniatsi. Ammut. Uanga panikkerpinnaa. Pam. Mut qaniat. Pam. Aa, 41. 2, 2, 4, 1. Ta-da! Una usilliining. Qaasaniani. Fuck this, bro. Taqqama, uti. Uti, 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 uti. Uti. Martis, qain taqqama. Aap. Una. Aaqqinna. Takeqaaq, uteqis. Uallamukappunga. Bye. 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 Aseroqaaq. Suuna. Ajormi, akpua. Qaangiit, go. Qamma. Steve. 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 Taqqama. Unitiguinnariaq. Uatsiga sissamut tuassaq. So, qanoq? Gain access to level 2. Nej. Uaqi baqaq. So. Hæ? Hej. Hej. Nå, aktiveret på nunattaan. So. Kigortigoqqassuarput taqqamani. Oj, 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 oj. Tattutupuppugut kiisa. Kinaassullu. Iluat sukkoorassu. Kina persuuppikka. Ilit. Nå. Nå, nå, suu. Aamma kuu. Suu. Naa. Tupannarsiartorpoq. Persitunngikkaluarpoq. Soorlu ja. Aamma silereerlugu. Singusi. Naa. Immaqa kanissoq. Kermerutimut. Takuss. Malinnasinga. Uanga qimaas. Aju, motorseqqataa. Aanaanpi. Annami. Aa. Suna. Naa, mikrofoni ikumassavat. Qaanaqi. Ima. Saq. Ting. Hey man, K8, qummut qiviarnitsit. K8, tunut. Oo, oo. Qanoq qiviuk? Tuna. Kaluittugunun. Suu. Wait, sukkorpis. Sukkortunuku. Oh yeah, aajuna. Aajuna. Suu. Suu. Mukarit. Artorsaateqaruit. Ukisumik tupanniinnaq. Saamik siulliuteqatigu. Takineq. Oh my God. Siulliineq. Aap. No, wow. Ammukarpis. Suu. Tut, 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 tut. Uanga. Uanga appaalikkarteqqaaqaara, taanna eqqarpissaariaruk. Uanga siulleq. Bum. Aa, saak. Assaani pimaani. Suna. Aamma maani, kuuhuqani. Aa, una qutissaqanngila. Aajuna arnap tassa matua. Taqqamaniippoq arnaq. Sunaana piaattaan. Naa, siutikka. Assaani. Hej. Men soqing. Aa, aa. Kiana ammara. Hva? Kiana. Hva? Aa, iseqatigilaarsi. Assa, qassisuuttiut. Qisseruttorlunga. Aamma tupanniuttarama kalak. Hop, saannikkusi. Suu. Uanga tupannilunneruppunga. Uanga imaaliilangajaara. Ataatama bluffigisaarluni takkuleqaa. Jutsu. Suu. Ammaqaara. Saamiuqaqqisi. Oh. Naak. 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 Kina malitittoq. Marti. Avanga. Naa. Isarla malitsittuvik. Ja. Naa, emma. Aktiveret. Misilik. Suu. Qaniati. Siullersuunga. Qa? Squee. Aa, qannersuaq. Aana. Suu. Taava. Oppisia. Kikort. Okay. Tigujuk. Suu. Tigu. Run. Fucking run. Tigu, qaniati. Qimannasinga, qimannasinga, siaangul qummukarpis. Naamik, no, aa. Qulaatigut, ila. Matuussatsigut. Ei. Qaarsikkut. Aa. Qulaatigut. Tamaruttunga. Qimminnguaq takui. Aa? Qimminnguaq takui. Naa. Sannguatigut nuikkut. Ami. Marti. Aa. Qimmit tupattuartoq. Paltu. Naa, nillianiniun isigipiuttoqattaara. Imaarnumasoqassi. Ila. Matoq. Qimmit aamma malussaattuugama. Aana. Suu. Naa. Nassatta. Sannguani nueriis. Misilik. Peerpisi. Suu. Aso. Huh, pissaan. Suu. Erinarsorpugut. Erinarsorpugut. No. Una takinerujuk. Aas. Tunutsinni immaqa. Malersortika. Suu. Ajo. Squin, squin. Hey, man. Oh. Qassiutimik aqqutigalugu. Ui, siulliuniinngilaq. Tullia. Tupatsamaarniuk. Aap, kina siullersuuvoq. Aap. Suu. Kom indenfor, kom indenfor. Siumunnaqaaq. Kom ind, fucky. Aap. Tunup. Aa, suu. Naamik. Iittaq. Jaas, nuloqaq. Nuloqaq. Usimat. Usimat. Nuloqaq. Tununngangamiittoq. Ila, pappasmauni. Oh my fucking god. Qamunga. Suu, taqqamu. Kina siulleq? Aa. Aa, qa, tamatta. Hey, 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 hey. Utaanngitsoq. Aa. Kohuqaqa. Aa? Suu. Aa, sussa. Iluatippoq. Uanga kanni. Bye. Bye. Allarput. Talippik saami, talip saami. Talip saami, kina, talip. Tuumutuurta. Tuumutuur. Hej. Aap, ilissi. Aap. Men soqinngilaq uteqis. Naalliuppaluttujoq. Taakku, taakku, taakku. Kohuuti. Kikkaak, soorlu oqimaanngillat. Ikaniippoq. Aap, ikaniippoq. Suu, taakku. Qaa, soorlu arlaat. Qutikua soorunalimi inoqaralugu. Ila. Papitsi. Suu. Aqi, qamunga, ilitsulliinnaq. Suu. Ai. Tassa. Uanit. Sunami. Uanit tuassassuunuingaluaq. Aammi. Aluunngua. Siamertunga. Qangamik tikinngik kipilli. Oh my fucking god. Aa, panikkertarnersuaq qujanaq. Koo, nikissanan imatut oqqissiulluni qaamaartoqarnani ingerlaruiga. Sorry. Keyboardiamut ujaqqaassuaq. Collecting, collecting, collecting. Sivaangun. Mekaniippoq. Aa, tassuunarpugut. Ei, ei, ei. Sunaana? Ei, usulliiniinngilaq. Noqut. Suu. Key. Tiguara. Suu. Asu. Suu taanna. Sumut pinappat? Oh my God. Elevatorimut. Katak. Elevatorimut. Suu, unami. Naa. Unami. Naa, taanna. Qaqisinnaa. Qaqisinnaa. Naammat. Inga. Aajuna. Suu. Arlaata. Suu. Aap. Suu. Paasivarput. Aappi. Malippatsigut. Nå, man. Kia unammernia? Suu. Asuki. Kia unammernia? Squeeze. Steve. Steve. Hello. Steve. Steve. Tigusassaq. Aana. Suu. Rick. Tuangassat tigusarpakka ersinissaanut. Yeah, lost full control. Patient effectively we try to eliminate the patient, but few people have started disappearing after hearing her cry, so be careful if you hear. Qialapping, qialapping. Qialapping. Qimaatsi. Qialerpat. Suu. Qiatsiorput. Qiikkariuk pippitsinga. Aa, ila. Suu. Ja. Nå, ina tassa. Oh my God. Aa. Kikkaik. Assa. Nagiusaartuuq, ihu. Ika. Ai. Taakku. Uanga arnaataraat. Uanga arnaateqarpunga. Hey. Iltsiulliinian. Uanga ukuuma. Naa. Qianeq. Aa, qimagu, qimagu, qimagu. Oh my God. Qaangiullunilu. Joo. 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 Jep, ingerlavugut. Qimagu. Oh, fuck. Fuck, fuck. Qimagu. Suu. Qimagu. Suu, suu, suu. Sumut. Suu, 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 suu. Sumut. Tassa. Ja. Kisuisi. Appariartorit. Kaakillamqi. Uanga sequnngiorajuk. Uanga. Simik. Appariartorakku ajoralugu. Suu. Illimmi. Uanga sequnngiorajuk. Suu. Pigiuna. Martin. Ja. Suu. Takorloorsinnaassagaluarpat uanga sequnngiotaartunga tassa. Uanga isigisorsuul. Uanga ingerlaapparsiartorsuul. Ai, aammalu unnim tamat assingiim. Taakkununnga ingerlaannaq. Siullerpaallunga tukui. Sumut aamma tunumuunngitsoq. Tamarsuit aakinnertis tunum qiviarami. Ilak tamarmi taavun. Atin. Taava sulerput. Kisianni immaqa restartiga tassunga qimaanniaruk. Nikkitaq. Aqagu sulisussaavoq. Illimmi nikkitaq. Qanoq. Nuinnarnat. Streamappit. Kate. Naa, niussinnarpoq. YouTube-mi iliorma. No. Yes, sir. What's that? Nitsinitto. Immaqa. Aterat ilaannassut takorusukkukku. Ap. Aa, tassaninnikuuvoq. Aamma piginngilat. Una, avatari. Uanga. Martin. Piginngilat. Martin. Joo. Uanga. Martin. Aa. Tassa una piukkunnikuusoq, tassaninnikuuvoq. Okay. Allartik. Allartik. Uanga. Qaniatsi. Uu. Tupittaan. Matuersaujassuarput. Aa. Sunaakin. Tingiuang. Matuersaatiussimappat suu tingusimavoq. Suu. Siulliinian. Illit kisianni ammarsinnaa-. Ila? Martin. Naa. Uanga ammarsinnaa. Aa, okay. Tassa, tassa pakatsilaarnikuuvutit. Aa. Pakatsilaarneri. Joo, isaa. Matuersaatissorsuaq. Kiisami. Ammarpa. Suu. Ap. Nutsaari. Pakatsilaarnikuusunga maani. Nappi. Tassa, tassa. Suu, uangaat. Uangaanngitsoq. Nipiinnaat kisimi takuaq. Aa. Takimo. Tunuasi. Aamma ilisaraajuk. Nope. Matukaa, ituleraa. Tingisut qimipparsim qaman. Suu. Tingisut ilinnguit. Suu. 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 Atat. Taava? Oh. Taava qummut. Qummut. Suna qummut? Maani. Majorfissartoq qamaniarpara. Maani. Sumi? Oh. Aa, tassa taanna. Sorlikkut? Taasukkat. Kongsakin. Marneriaasuil suu. Oh, Sipu. Isipu. Inaana. Matuna matus. Itaqqamaniittoq. Watch. Maqsinnaat. Qamma. Puiseqqassuunga. Qamana kisimi. Natasha. Paja, paja, paja. Paja. Unaana tingummi. What? Sumiittooruna? Suminngaanniit? Uani. Ai. Joo. Taataqarlangalaar. Aua. Au, au, naamma. Aa? Oh. Oh my fucking God. Sumiippissi? Parsiarput. Aa? Parsiarput. Aajuna. Aa. Ka. Aserori. Una ammarsinnaavoq. Suu. Ingaseq aserorun. Ei, sikka tamma. Mua tammaanna. Tuu, pai. Takia. Uu, naan suna. Kuuppe. Ei. Uu. Aa, aajuna ammagas. Ammaq. Aamma snappertigalugu toqani snappineq. Ei. Aa, okay. Ei. Ammarpugut. Ha? Maani? Maani? Sumi? Api. Qinnguartarpara maani. Yes. No. Kikka, GPU amigaatigiva, taava 2000 teriitsi. Kasuttorpaluk. Suu. Suu. Uanga snappeqatigalugu toqani snappinnarami. Sumi? Snappeqatiga. Aa. Suu. Akulikitsuaqani snappinnarami. Uangas. Uanga snappeqaanga. Snappattarniarinas. Uanga peernikooq. Nuanning. Nuanning. Ango. Ei. Ango. Kammattaarusukkumma. Suu. Guns. Nice. What do we have here? Aap, tassa tamaaniinnikuuvoq. What do we have here? Tamanna pakatsinalerpoq ilumoortumik. Marti aamma tassunga pakatsinikuuvutit. Eqqaamanngilaq. Aana pilattu. Juulleriartulaalerneq. Aa, ammarpalulerpa. Suu. Siulliini. Uanga? Ladies first. Illit arnaagut. 16. Tak. Uanga signalereerlunga. Aa, 16. Isamit. Tamassa. Ungan ammarpa. Suu. Mike, isinni? Aa, tassa tuppiummi. Aa, aajuna. Akatsuki. Fjernsyn. Ila, pakatsinaalaata. Asuki. Nuannertigisoq. Qanoq. Eventyr, qanoq taasarpaat kalaallisut. Tuaq. Kinaatoqus. Tigingaittunga. Inuk kisimilli. Maani? Puku. Aqintassut. No. What, sumi? Qanoq, tippikuma? Aana, maani. Oh. Aa, kisimi. Taannaqa atuppit. Joo, Oh my God. Qa. Joo. Parnaarussaavugut. Ii. Oj. Tamma. Joo. They got the soap, bro. So, qaqassanikkaaniarinasiuk. Missing. So. Ei, ataatsi kisa taasing. Mike. Annimanik sinilitseqqaarput. Ilumut. So. Tatamiaarnikuuna. Asuki. So. Qanormaa. Qanoq takuit? Isu. Illuusumi pisartutit ilumoortussuk. Sooruna pisartuinnarisi. Una tiguniaraluarlugu tigingajattut. Taannakulus. Nej. Akisi. Sigisman, Superman. Tigusik. Tiguniarsarigaluarinngaanniit. No. Aana. Uaniippoq. Oh. Sumi. Pisi. What? Maani, parsiarpakka. Marti. Tassunga killilluta uaniippugut. Pokkeqqaaq. Spillimik nutaamik. Taa, anneqaq, anneqaq. Assaanni. Naa uanga. Naa TikTokertunga uanga. Naa, spillinipita. Aana. Juullerpatut. Tusaakkattaseriassaa. So. Tusaajunnaaraluarpoq. Ai, ajortilerpunga qitissiinnaananga. Bam, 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 bam. Min øre, mand. Okay. Somebody kill me, please. Wheezing, come on. Martin nuannisartorujuk. So. Qiatingalu tusarnaarpoq, ai. Nuanninga. Taamaappoq. Mister Science. Ampi. Juullisiukatappunga qaqugu isis. Naalliuppunga. Tassa qanoq tamaviisa. Ipangerniarit. Tiangulu. Tiangulu, tornersiik, attorsuugutit. 60%. Ja, ja. Nej. Sådan. Aap. Sumukil. 85. Ai, taangaarut takummik. Juulleru. Tassa oqarpunga qangali taanna tusaalerpara. Kiisami, una, assertik. Una nuan. Kalaallit Nunaat takuuk. Kalaallit Nunaat takuuk. Nuannerpallaaqaasilaarlu. Ja. Tusarnaqqaataarniartigu. Qaantartip. Okay. Okay. Asu. Su. Asa. Qatsunaaqaaq. Tassa. Hej, ja. Suu. Napparsimmaveqarfimmik pasittugut, naa. Tamakkuut. Aa? Ha? Utaqqilaarniarsiuk piareernerni minutilersortoq. Tamanna utaqqilaarniarsiuk siusinnilu. Suna minutilersortoq? Puukkariartua. Siusinnilu. Qana sekundi. Sikittuara. Uteqqilerpoq. Suu. Ingerlaqqissoq. Yay. Springersinnaanngilagut. Utelak. Arriitsuara. Ii, qaammartoq. Utelak. Qanoq taamaattumik inuusaatittaa? ID cards. Sumiippunga? Sumiippunga? Istuakkia. Uqutigu. Suu. Kikka, suu taamaqqitsigisinga. Ja, akimarpasinnerulaaq. ID cards. Sumunnerpisi? Angerlalappunga. Arlaatertaruna, maani. Maani. Qanoq iserfissaq? Aamma. Suu. Qanoq? Averna. Taama arriitsigalugu uteqattaarniarlugu. Suu. Taama arriitsigalugu. Oqut. Sukuusi. Miki. Portugassatsinni tunereersimavaat. Suu. Qulaasigaarsi. Qajumit Miki tiki. Ajuaannarpoq. Ja. Ajortarpit, aqinnikkik. Matu, arriitsunnguamik, immariartulerpara. Ilumut, ineqarpaluppoq. Oh my God. Qulleq igikkakku, nangeqqit. Soorlu isorpi? Aappi, simakasi. Portunga tiguinnassaaq. Portunga. Portunga, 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 sarpo. Qummut. Portunga. Aa, qummukassuutit. Portunga, sarpo. Ei, portunga. Qummut, qummukarsinnaanngilaq. Portunga, sarpo. Qummukarsinnaanngilaq. Portunga, qanoq, portunga, tunngorpat. Qimataasimaangutit. Tunngorpakkoq. Aana. Sat. What? Ikit. Nan. Suu, tusarniinnum. Suu, sianerpa. Aappi. Aana portunga. Utimavut. Suu, iloqqimaarnitsin. Suu, aana. Suu, suna isiginngi? Tunngorpaluppoq. Hej, ja. Aamma ajo. Two, two, one. Nå, qamikkallarpunga marluk qeqqalerpoq. Waa, taanna pissanganartumik marluk piliornerma. Iso. What? Marluk. What the, ersinaqaaq. Nå, piliorpunga. Taqamunganna. Joo. Aamma isorniarit. Lobbymiippoq. Kammassaaluarissaq. Joo. Iniara. Animationi taallartikkuj. Nå, ukku. Mike. Unikal. Tassa qamikkallarpoq. Kisianni favoritimi ilivara. Taa. What the? Unikallarpisi? Aap, kattan qamiterpoq. Tamassi. Naa. Asuk. Sumik. Anguillumi. Attaallartila. Pausila, spilleqqitsi. Suu, pausila, spilleqqitsi. Lobby. Suu. Aammami ullumi tamatta spillineriarparput arlaat. Nuannersingaluarpara spilli. Kisianni-innartariaqarpoq. Ila. Naamik. Steen, imaanngilaq illit unnuarsiartarput taama pissanganaq. Naa, assa, ajo. Suu. Illimmi ila unnuarsiartarput, Steen. Naamik. Taava akissutaa pingalu ila Steen. Aappi. Nå, Stine kassik ullumikkunaaqqiana. Tupangerniaq. Avaqqamippunga immaqa qamanngaanniit paajorpasi.